È tutto, io vi lascio con la clip Ducati Fest e vi aspetto la prossima settimana, sempre con F Motori. Ciao!